Adindaku. Kakanda. Kau jingok tanah luas dari ujung ke ujung ini. Wow. Kalau kau ambek batu, kau lempar, di situ nyampak, di situ tanah untuk kau kagek. Ayo, namonyo kamu nih, Bang. Iyolah. Nah, itu untuk apa itu, Bang? Alat berat itu? Hah. Itu aku lagi bikin kolam untuk kau bekubang. Bukan sapi aku nih. Pokoknyo buat Adinda galo ini. Asal sikok syaratnyo. Satu, jangan kau jual. Keduo, kau galak kawin samo aku. Ye? Ngapo, Bang, dak boleh dijual? Kagek adek tau dewek ceritonyo cak mano. Tapi adek ado sikok syarat jugo. Apo tu? Beli ke adek sikok rumah baru siap kawin. Rumah nian, Dek? Iyo. Harus rumah? Harus. Yolah, kagek kakak ejo ke dulu, eh. Aduh, di mano nyari rumah? Pak RT. Assalamualaikum. Salam. Woi, Mir. Sehat, Pak? Sehat. Mano, Mas? Aku lah paham samo kau, Mir. Di balik sumringahmu pasti ada kesedihan. Bener dak kiro-kiro? Cak tau nian kamu, Pak RT. Mak mano? Siapo dio cerito? Jadi cak ini, Pak RT, aku kan lamo belum bebini ini kan. Nah, jadi aku tuh lagi suka sama Susi. Oh, Susi anak Mang Wahab? Iya. Oh, yang budak gemoy itu? Oh, cuman masalahnyo, Cek, dio galak ku kawinin. Tapi syaratnyo harus nyiap ke rumah dulu aku. Ya rumah ngapo? Ya beli bae rumah. Nah, itu masalahnyo. Kamu tau lah dewek, zaman mak ini hari, Cek, mahal galo. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Ado solusi? Ado solusi. Cak mano tu? Aku baru dienjuk wong brosur nah. Ini murah, murah, murah nian. Dari PT Sinergi Indo Makmur Perkasa. Nah, ini perumahan KCMI Palembang, Jalan Karya Makmur, Kecamatan Sematang Borang. Oh, di Borang sini lah? Iyo, KCMI itu, Mir, Perumahan Khair Citra Makmur Indah. Wow. Nah, cukup booking 50.000, 50.000, Mir. Serius ya? Langsung terimo kunci. Ai, madak, Cek, kagek marketing bae. Lah, Mir, dak mungkin marketing bae, wong buat berani main itu buang, Mir. Iyo, eh. Terus, Mir, harga jualnyo ini 166 juta rupiah. Nah, Mir, cicilannyo cuma 1.072.200 rupiah. Wow. Harga jual sudah termasuk AJB, BPHTB, pecah IMB, pecah balik nama SHM, pecah PBB, dan listrik PLN. Mir, jalan kompleknya bagus, cor beton. Sudah tu, Mir, eh, kalau kito ngembek perumahan di sini, Mir, perumahan Khair Citra Makmur Indah ini, blokir 2 bulan itu ditanggung oleh perumahan, oleh developer. Serius ya? Ai. Coba sini, Cek. Jalannyo, Mir, biso dari Jalan Merah Mato, biso jugo jalan dari Sematang Borang, tembus galo. Nah, Mir, eh, perumahan KCMI ini menggunakan bata merah press, bata jumbo, bahan-bahan yang berkualitas. Adukan semennyo tuo, bukannyo mudo. Mangkonyo rumah ini bagus, Mir, tahan dan kokoh. Listriknyo, Mir, jingoklah dewek kau. Lampu jalan terang. Oh, ini nih rumah minimalis nuansa Eropa. Nah, pas yang bulan madu. Iya, iya. Kalau cak itu, Cek, cak mano nih? Ini pas kau ngajak Susi untuk berbulan madu di sini. Iya, iya. 50.000, Cek, eh? Yo, ya. Kau ke sana lah, eh. Ada 50.000. Kirim bae, aman lah itu, ya. Iya, iya, iya. Bukan, Cek. Ngomong-ngomong, dari tadi ini siapa, Cek? Yang mana? Ini. Ini. Anak angkat aku. Untunglah, Cek, anak angkat. Bangso tu tujuh anak kandung. Alangkah malunya kamu. Iya, iya. Iya, Cek, makasih ya. Assalamualaikum. Salam. Dek, ngapo lah kau galak samo kakak? Ngapo dak galak dengan si Amir itu? Bang Amir itu kuat lah ujung lapan lancip bae. Dio tu ngaku-ngaku tanah ini punyo dio, padahal punyo wong galo. Tahu. Adinda. Eh, apa nih? Ah, Dek, kakak sudah nyiap ke sikok rumah di perumahan KCMI, Khair Citra Makmur Indah. Maaf nian, Kak, eh. Calon laki aku lah ngembek perumahan di sini. Siapa calon laki? Ini. Anak angkat Cek Daus ini? Iya. Serengo ini. Sudahlah. Oi, Dek, bepikir, Dek. Ya sama, jadi apo kagek anaknyo, kagek keturunannyo. Ih, polo cak kau, Dek, kakak cari.